Tu regardes haut dans le ciel. La lune est déjà visible dans l'azur rougeoyant. Du monde s'agite dans les rues pour aller contempler cet événement unique. Il est vrai que la lune cuivrée est un phénomène astronomique peu commun, au point que l'événement t'a convaincu d'émerger de ta solitude pour sortir affronter le monde extérieur. Tu croises une foule de familles et de groupes enthousiastes, causant et patinant en observant le ciel. Tu t'éloignes bien vite de ces lieux bondés et bruyants et marches d'un pas décidé à la recherche d'un endroit calme où profiter de cette fantaisie éphémère. Tu erres longtemps en direction des faubourgs calmes et des déserts qui bordent la ville. À mesure que tu vagabondes, le soleil se fait de plus en plus bas, pendant que l'astre lunaire culminant guide ton avancée à travers les ruelles étroites et silencieuses de ces vieux quartiers. Ton allure a ralenti devant la couleur crépusculaire que prennent ces anciennes toitures et ces murs de pierre usés par les années. Au détour d'une impasse, ton regard s'arrête brusquement sur une arche faite de vieux arbres entremêlés, formant une entrée dans une haute haie impénétrable. La lune rougissante s'y profile comme pour t'y convier. Tu pousses l'antique grille couverte de ronces et engages tes pas dans ce défilé de branches noueuses. Tes pieds s'enfoncent dans les pavés moussus. Le vent du soir te fait frissonner et agite les longues branches défigurées de ce sinistre chemin. Soudain, te voilà jeté dans ce qui ressemble à un parc abandonné. Une couche de feuilles mortes colore le sol, la terre ondule sous les profondes racines des arbres, dont les cimes étriquées zèbrent le ciel illuminé par la lune orangée. Tu t'allonges sur un vieux banc de pierre à proximité pour contempler l'instant. La brise nocturne fait danser les feuilles autour de toi et la lueur sanglante du ciel balaye ton visage. Un mystérieux tintement vient subitement rompre ta quiétude. Tu tournes la tête et vois une forme dressée sur les feuilles à quelques pas de toi. C'est un chat au pelage pourpre, éclatant et aux yeux verts de jade. Il se tient assis, immobile et te fixe profondément de son air ténébreux, telle une idole mystique. Stupéfait par ce spectacle, tu te redresses d'un coup pour lui rendre son regard. L'animal troublant continue de t'observer silencieusement. Un pendentif étrange lui scintille autour du cou, baigné par la couleur de cette nuit surnaturelle. Il se détourne de toi et se met à marcher somnolètement vers les sombres profondeurs du parc. Tu lui emboîtes le pas dans les méandres de cet endroit désolé. Le bruit de son collier s'atténue à mesure que sa silhouette se fond dans l'obscurité. Tu forces l'allure à travers la broussaille pour le rattraper, mais bientôt tu perds sa trace et te retrouves seul au milieu d'un champ de dalles difformes. Tu scrutes minutieusement les alentours sous le couvert inquiétant des arbres éclipsant les rayons lunaires. C'est alors que tu discernes une lueur blême derrière une épaisse masse de branches. Tu t'en rapproches pour constater qu'il s'agit d'une grande structure de pierre enserrée dans les racines et la terre. La lumière et le crépitement d'un feu s'échappent d'une ouverture sur le côté. De fines colonnes s'élancent du sol et une paire de statues
antédiluviennes te dévisagent curieusement. Au-dessus, une vaste inscription illisible surmonte ce que tu réalises être une porte. La vérité éclate subitement sur toi. Tu te trouves dans un ancien cimetière et cette porte est l'entrée d'un mausolée. Captivé par la lueur pâle crachée par l'ouverture, tu en dégages grossièrement l'entrée et pénètres à l'intérieur. Un grand flambeau ornemental où danse une flamme blanche plonge l'endroit dans une atmosphère spectrale. Son éclat éclaire une stèle arborant le motif d'un animal ailé. Aussitôt, tu ressens une étrange réminiscence, comme si on t'avait posé un souvenir d'enfance juste sous tes yeux. Tu t'avances pour mieux le regarder, mais un son résonne alors entre les murs du vieux caveau. Une lointaine musique s'échappe à tes pieds à travers la cavité d'une dalle entr'ouverte. Tu saisis la bougie d'un de tes candélabres et la plonges dans l'embrasure. Au-dessous de toi se trouve une série de marches s'enfonçant vers les profondeurs de la crypte. Tu fais basculer la lourde dalle de tes mains et te glisses doucement dans l'ouverture, séduit par cette curieuse mélodie. Tu descends en tâtonnant dans l'interminable escalier. La fraîcheur du sous-sol vient faire vaciller la flamme de ta chandelle et les marches se font de plus en plus ruineuses à mesure que tu progresses dans cet abîme étroit et humide. La silhouette d'une haute porte ouvragée se dessine finalement devant toi. Elle s'ouvre à ton approche, une lumière vive et chaude chasse immédiatement le froid et l'obscurité. Te voici transporté dans un immense hall doté d'un grand escalier fastueux. La blancheur du carrelage brillant se détache des murs pourpres. Le mobilier vénérable et la série de portraits trônant sur les murs te donnent une sensation de vertige. Un lustre de cristal immense couronne la pièce et une imposante horloge fait soudain vibrer toute la pièce. Une frêle jeune femme habillée en servante apparaît derrière l'escalier. Elle s'arrête devant toi, inclinant respectueusement la tête, avec un sourire étrange. « Bonsoir, cher enfant, vous arrivez juste à l'heure. Laissez-moi vous déshabiller. J'espère que le voyage a été agréable. Je vous en prie, ne tardons plus. La maîtresse est impatiente de vous voir. » Sans plus d'explication, elle te dirige par l'épaule en désignant une direction de la main, t'entraînant vers une petite porte de l'autre côté de l'escalier. Tu arrives dans un salon décoré de tapis du sol au plafond, tamisé par le feu d'une haute cheminée et le son émis par un vieux tourne-disque. Sur un divan est assise une grande femme à la longue chevelure violacée et aux vêtements extravagants. Elle dépose un instrument de musique sur un petit pupitre, puis croise son regard d'émeraude avec le tien. « Notre invitée est arrivée, dame Sélénia. »« Merci, Stella. Sers-nous le vin, je te prie. »« Oui, maîtresse. »« Approche. Ne reste pas dans l'entrée. Viens t'asseoir près du feu. »
Mon garçon, je suis Selenia Carmaria. Inutile de te présenter, je sais tout de toi. Ou plutôt, de ce que tu es vraiment. À présent, célébrons ce jour spécial. Oui, tu viens d'avoir 32 ans l'instant, mon cher. Et tu as oublié ça aussi. Tu as vécu si longtemps isolé que tu ne commémores même plus ton anniversaire. Laisse-moi voir ton visage. Oui, tu en as passé du temps enfermé. Mais j'aime, ça te ressemble bien. Tu as beaucoup de questions, je le sais, mais la vie que tu mènes à la surface ne m'intéresse pas. Tu es venu car ton fort intérieur l'a ardemment désiré. Que tu le veuilles ou non. As-tu ressenti l'ivresse s'emparer de toi pendant ton échappée nocturne? L'appel du silence, le charme du secret, l'attraction de la lune, ça t'a plu, n'est-ce pas? Oh, l'innocence de la virginité, comme c'est plaisant de te voir exalter ta nature profonde. Oh, regarde-moi dans les yeux quand je te parle. Mais bien sûr, mon pendentif. Il t'attire depuis le début, pas vrai? Le félin ailé. C'est l'emblème de ma famille, notre famille. Oui, la tienne, tu commences à comprendre? Toutes ces années passées dans la solitude, l'indifférence des mortels, ce sentiment de ne pas appartenir à leur monde? Au fond de toi, tu as toujours su que tu n'étais pas humain. Il n'y a que les êtres comme nous qui entendent l'appel de la nuit. Comment crois-tu que tu aies retrouvé le chemin de notre maison? Voici enfin la vérité. Dans une précédente vie, tu étais des nôtres, excentriques et mystérieux. Tu nous as quittés tellement tôt. C'est moi qui t'ai ramené d'entre les morts. Moi, Selenia, ta maîtresse éternelle. Et ce soir, la lune de sang nous réunit. Enfin. Donne-moi ta main. Je veux que tu retrouves ta place à mes côtés. Nous allons à nouveau chevaucher le vent nocturne des plaines arides. Jouer tel deux chats sauvages au milieu des catacombes de Nefrenka. Goûter au plaisir enivrant des fêtes de Nyctocris au fond du Nil. L'éternité est à nous. C'est merveilleux, tu ne penses pas? Mais tu résonnes comme un mortel, ma parole. Oh, mais la solitude ne t'a pas fait de mal. Elle a fait de toi celui pour qui mon cœur s'embrase depuis toujours. Ne pense plus aux humains, mon amour. Tu n'es pas des leurs. Moi seule peux t'offrir ce que tu as si longtemps cherché. Approche. Acceptes-tu de t'unir à moi de nouveau? Oh, je n'aurais pas accepté que tu dises non, tu le sais. Laisse-toi faire à présent. Là, c'est bien. Allonge-toi, je vais te ramener à la vie une deuxième fois.
Tu vois, ça soulage de retrouver sa vraie nature. Je me sens si vivante de retrouver la mienne. Oh, Stella s'est montrée si dévouée pour combler mes désirs. Mais toi, j'ai vraiment envie de te dévorer. La lune va bientôt se coucher, maîtresse Sélénia. Oh, juste au moment où ça devenait amusant. Que le temps passe vite chez les mortels. Il faut maintenant qu'il y retourne si vous ne voulez pas le perdre à nouveau. Ne te fais pas de mauvais sang. Nous nous retrouverons lors d'une prochaine lune. Je n'en ai pas fini avec toi. Mais pour l'heure, regagne vite la surface. Je ne tiendrai pas 32 ans de plus. Votre manteau, maître, il fait froid dehors. Permettez-moi de vous raccompagner vers la sortie. Un violent vertige s'empare de toi, te faisant basculer sur le sol. Tu vois le décor de la pièce s'évanouir et ta conscience t'abandonne bientôt devant les rictus malicieux des deux terribles femmes. Le soleil levant te fait retrouver peu à peu tes esprits et tu émerges à l'extérieur, allongé sur le banc de pierre du cimetière abandonné. Tu quittes cet endroit maudit en titubant, animé d'une joie macabre comme tu n'en as jamais ressenti au cours de cette vie. La nuit dernière, la nature de ton sang t'a été révélée, et plus rien en ce monde n'a plus d'importance que de la retrouver. Tu retourneras souvent dans le cimetière à la recherche de la sinistre crypte, mais jamais tu ne la retrouveras. Il se pourrait vraiment que tu doives attendre la prochaine lune de cuivre, l'instant où le jour s'unit avec le monde de la nuit. Aucune importance. Les êtres tels que toi ont tout leur temps. Tu passes alors ton existence à traquer la trace des camarillas et du félin ailé, te ruinant les yeux sur des textes indéchiffrables et des registres poussiéreux, fréquentant des cultes impies et des cercles occultes aussi usurpés les uns que les autres. Des rumeurs inquiétantes se répandaient à ton sujet, mais que peuvent comprendre les armes mortelles à la réalité des choses? Nuit et jour, tu ne rêves plus que du chemin qui te reconduira chez toi. Un soir d'été, l'astre de la lune revêt finalement son voile orangé. Personne ne se presse dans les rues pour l'admirer. La ville est singulièrement déserte à ton apparition. Seule une silhouette féline aux poils ambrés devance tes pas. Le ciel s'assombrit et la lune se met à saigner d'une liqueur cramoisie. Tu cours pour attraper l'animal, mais l'obscurité devient telle qu'il t'est impossible d'avancer, et la lune, sanguillonnante, grandit monstrueusement, jusqu'à recouvrir tous les cieux. Tu te dresses seule face à l'immensité de cette orbe ardente. Une main se pose amicalement derrière ton épaule. Tu reconnais la servante et son sourire surnaturel. Son expression passe à la surprise lorsque tu lui demandes si tout cela est bien réel. Je vous regrette de vous l'apprendre, maître, mais la folie a eu raison de vous. Vous êtes mort depuis bien longtemps déjà. C'est pour cela que vous errez dans vos songes comme une âme en peine. Oh, ne pleurez pas, cher maître. Il faut vous réjouir,
car votre attente prend fin. Vous voilà enfin des nôtres. Vous ne vagabonderez plus jamais seul. À présent, donnez-moi votre main. N'ayez pas peur, maître. Je vais vous accompagner jusque chez vous, derrière le rideau lunaire. La maîtresse vous y attend pour l'éternité.